Kisianni pissutsit taamani eqqaamasakka malillugit qanoq naammaginartorujussuupput, nuannersorujussuupput aamma inuit maanimiut qiimasuugamik. Tungujortunik sooruna iseqarpit? Tassa qallunaamik siuaasaqarama ningioqqiutiga pilikarsimagami qallunaanik. Qallunaanik pingasereersimagami. Ukiut 200 missaasa matuma siornatigut Arsuk Putukkumik ateqarsimagaluarpoq. 1805-milu Arsummik taaguuserneqarluni. Arsuup eqqannguaniippoq orsugissamik piiaavik. 1854-imi orsugissamik qallukkat siulliit Danmarkimut nassiunneqarput. 1880-ikkunni Arsummiut ivittuuni sulisunit kinguaassiuutitigut nappaatinik tunillanneqarput. Tamatuma kinguneraa 1912-imi nunaqarfiup allamiunit tikinneqaqqusaajunnaarnera. 1943-mi ivittuut eqqannguani Amerikkarmiut sakkutooqarfiliorput. Tamanna Arsummiunut assigiinngitsutigut misigisaqarfiuvoq. 1960-ikkunni Arsuk inuttunerpaagami 300 sinnerlugit inoqarpoq. Kingorna aalisagaarukkiartornera ilutigalugu inuit illoqarfinnut allanut nutsilerput. Ullumikkut nunaqarfik 150-it missaanniittunik inoqarpoq. Nunannguami maani Arsummi aasaq manna pisoqarfiusumi immiussanik takusaqalaassaagut. Sumiiffiit tamarmik immikkooruteqartarmata Arsuup oqaluttuassartaa aamma arlaatigut aallartittariaqarmat uani oqaluttuartissavarput 1926-mi inuusoq Julius Jakobsen. Meeraanerminit ilaatigut una eqqaamasani oqaluttuaraa. Tassa qangata uagut perersagaagunarpugut tassa sulisorujussuulluta ikiuuttorujussuulluta meeraanerminniilli angajoqqaatsinni. Aammali upernaakkut aallaartarluta. Pavani kangitsinni Ikerasaarsummik ateqarpoq. Ikerasannguaq ilutsip tungaanut aqqut. Tassa tappavani kangiarsimagaluttorujussuuvugut pilinniarluta, maajimi tappavunga kangiarajuttarpoq angajoqqaakka. Suut piliarineqartarput taamani? Tassa taamanikkut saarilleqarpoq, saarilleqalereersimavoq 30-ikkunni. Aammali ataataga piniartigigami tappavani iluani tikeqqamini nalaani pingaartumik puisinniartarpoq qaannamik. Taava aamma tamakkua neqaat ajartuliarineqartarput. Aamma ammassat pinngitsoorneqarsinnaanngillat, aamma ammassiartarpugut, Ikerasaarsuup ilumut qaangerlugu umiaasoq ulikkaavillugu ilaanni qalertarpugut taava panertilluartarluta. 1930-ikkunni nunaqarfimmi nukappiaraalluni allatulli aqqusaagassaqarpoq. Tassa Arsummi meeraanerput ila aamma nuanneqaaq soorunami meeqqat allatullu pilikattarlutali pivugut. Kisianni tassa uanga immaqa qiimasuusimagama perlataarajuttuugama. Niaqquk marloriarlutik kilerujussuartarnikuuvunga. Tassa aamma taakkua eqqaamasaqaakka, kisianni tassa Juummuup kisimi tassa immaqa tamakkuninnga ajutoortut sulisarami. Kisianni annertuumik ajutoortut ivitsiilianneqartarput taamanikkut. Uanga taakkua kilernersuakka niaqqinni Juummuup mersortarpai. Taava inuit aalajangersimasarpaannga ilaatigut nujartalerlugu immaqa tiipilarpaat. Ila inuit amia mattusimaqaaq. Tassa kakkunniarsimaartaramigit assut aamma arlaannik immaqa mersortaramigit, kisianni erniinnannguamik mamittarput. Ajorpoq. Kisianni aamma taanna kiliviartarnera mamikkaangata aamma annernartarpoq soorunami. Arsuup ungasinngisaaniippoq ivittuut, tassa 1800-kkut qiteqqunneranni orsugissamik Grølitsimik piiaaffiusoq. Uagut ilitsoqqorpagut attaveqartorujussuuvoq Arsummiit. Angajoqqaat ataatama pingaartumik allallu piniartueqatigisimasaput oqaluttuarisarpaat tassa. Taamanikkut Ivitsermiunngooq ukiuunerani tarriartigaannangajannik neriussamaataqartarallarmat qeritsioqanngikkallarmat. Ukiuunerani timmissanik imarmiinik puisillu neqaanik. Aammali soorlu nunami aqissit ukallit. Tappavunga nuisittarsimavaat. Aammali ilaatigut piniussaqartarsimapput aalajangersimasumik. Oqartarpoq pinigissaminnik. Tassa ila inuit aalajangersimasumik tamaat pinigissasoqartarsimagami. Taava pisarisartakkatta tamakkua ivitsiliattarpaat, ivitsiliattarsimavaat. Pingaartumik ukiinerani assut taamaattunik iluaquteqartarsimavoq. Aammali aalisakkat. Itisarmiut tappavani aalisaataannarmik aalisartarlugit tassa. Oqaatigisarpaat pingaartumik 1800-kkunni ukiinerani pingaartumik ivitsinik sulisartut Sukulupoorlu, Sukulumoorluni taasarpaat Skovbo. Taanna nappaat taamanikkut Ivitsermiut assut atugarisarsimagaat, kisianni tassa kalaaliminernik nutaartigeqartitaasartarsimapput arsimmiit tassa pisarisartagaanni tappavani. Assorujussuaq iluaqutaasarsimapput. 1880-ikkunni Arsummiunit kinguaassiuutitigut nappaateqarneq assut atuuppoq. Napparsimaviliortoqarpoq nakorsamillu tikisitsisoqarluni. Ukiut 30 qaangiummata, tassa 1912-imi nunaqarfik allamiunit tikinneqarsinnaajunnaarlugu mattunneqarpoq. Uersakkat kinguaassiuutitigullu nappaatit ingalassimatinniarlugit. Johanne Jokumsenni 1921-mi inuuvoq tungujortunik iseqarluni. Aperaarput sooq tungujortunik iseqarnersoq. Tassa qallunaamik siuaasaqarama ningioqqiitiga pilikarsimagami qallunaani. Qallunaani pingaseqarsimagami. Tassami Ivitsermiini siuaasallit siuaasaqarrakkatta. Tassa tamatta ningiuup pilikkassimagami. Tamakku atiikkit. Tippooqqak tungujortunik iseqarput. 1940-kkunni sorsunnersuup aappaa aallartereersoq Amerikkarmiut ivittuut ungasinngisaanni sakkutooqarfiliorput. 1943-milu piareerlugu. Sakkutooqarferujussuupput taamanikkut. Alakkartertarnikuuisi taava? Naa, taamani ernakusortitaasorujussuuvoq. Pingaartumik immaqa 43-kkunni Ikeriarlulluunniit aamma qimmeqqusaajunnaaralioqqaannamik. Kisianni ilaatigut sila ujartillugu appakaattarpugut. Qanoq pineqartarpisi? Qanoq? Qanoq pineqartarpisi? Kisianni tassa imatorujorujussuaq sukangasinnginnami taanna taamatut tappavinnaqqusiinnarneq. Aamma Amerikkarmiut maanga inertigaagaliortut ilaanni tikeraartartorsuugamik takornariaasimassapput. Aamma samani arsiikitaatungaani qajartalimmi naaralaartitsivissuaqaramik. Aamma tassa saaqquaannavissuupput tamakku sakkutuugallit maanga tikittartut. Aamma eqqartartunngorniutit marluk mikisikasiit qimaginnik ajuupput tamaani eqqatsinni. Taamani sorsunnersuaq aallarsimalersoq tappavani sakkutooqarfilermatali tassa. Immaqa eqqartartumik ilimasittarsimagalugit. Eqqaamavara ataasiarlutik 43-mioqqooqaat unnukkut taarseruttortoq. Qamutilittarpalorujorujorujussuaqaaq unnukkut immaqa quleqeqqata missaanni ukiakkut taarseruttortoq. Kisianni susimanersut tusanngiippagut. Immaqa akunneqeqqat missiliorlugit kipisivissorsuarmik qamutilittarujorujussuaq. Sorsunneqalillarmat soorunami tamatta nikallerarpugut. Ernimaleratta ima ikiorneqarnissatsinnik. Tutsiup Amerikkanut ikigissavaat. Ivittuullu ammarlugu. Iputtorsuit umiatsiaat nueqqaat qallunaat. Niaqqarami Jensenikkunni majuarput. Tassagit taparfissaminnik sanajartortut. Taparfeqareeriaratta illiliorput. Pikanip illorsuartaamik taasarparput. Nuannertut aamma pulattaaqqakka tappatillaaraangat ilaa. Amerikkarmiullu. Naamik. Qallunaaginnaat Ivitsermiit. Amerikkarmiit Grundalimiikkaluarput. Ima. Tikeqqusaannginnamik tamaanga Arsummut. Sorraatsorsuugamik. Tamanna Jeremias Thomsenip Arsummi 1934-mi inuusup misiginikuuaa. Qulit missaannik ukioqarluni tusarpaa Arsummiit ungasinngitsumi sakkutooqartoq. Nukappiararpaalussuullutik sakkutooq alakkartersimavaat. Aallaaseqarpoq. Aamma sakkutooq imaannaagunanngilaq tassa soorlu qanoq oqassanerpunga. Misigisaqqarsimagunaqisoq angut taakaniippoq. Taava marserlugu nukappiaraq immaqa qulit missaanniippugut. Ilaatigut inuusuttuaranngoraarsimasut. Taava taamaaleriarami sakiamininngaanniit erfalasumik tigusivoq. Taava talerminik sakkutuutut oqaluussilluni taakkuninnga umiatsiarsuarnut aallartilluni. Taava taamaaleriarami taakkua erfalasuaqqat aamma toqqoqqippai. Taava aallaasinik tigoriarlugit aallarulluta tulleriiaarluta ingerlatilerpaatigut. Kingunitsinni aallaamik piareersimasoqaraarpoq. Tassa taanna sakkutooq ungoorisoq. Taamanikkut pingup tungaanut ingerlavugut ataatungikkannianut. Taamani taakani iterlaasaqarami annikitsumik. Taanna umiatsiarsuaq taakkunnarpoq. Taavalu ungoorpaatigut taakani pingup ataani. Taava tikipparput pingup ataani sakkutuut arlallit qulitsinni. Piareersimasut aallaat uummiutereerluta. Soorlu ungoorneqartutut. Qimaariartoqassappat soorlu qanilioriarna. Qanoq misigisimavit taamanikkut? Soorunami pinngitsoornani annilaangavugut tamatta. Aamma meeraaqigatta qanoq pisoqarnissaa naleqqigatsigu. Taamalu aallaasillu taamani amerlatigisut ungoreersimammatigut. Tassa angallatip taassuma tungaanut. Pissangatigivarput tamatta taamanikkut angallamut tassunga ikitsissasoraluta. Kisianni qujanartumik pingasuinnaat taamanikkut tiguaat. Ivittuuneersoq qallunaaq tuluttut oqalussinnaasoq Arsummut tikeraarallartillugu nukappiaqqat umiatsiamut ikaarunneqartut Arsummut uterput. Paasinngisaannarpaalli Amerikkarmiut nukappiaqqat suniarsimagaluarneraat. Tassa arfineq-marlunnik ukioqalerlunga ikani avallikasi nuukkasillu akornannisaarillugit mitsattorsuit nipisanniat uterluni suaartaatigimmagit aallakaapput aalissateqaat panertilisorujussuullutali tamatta. Ataatagut aamma aalisartigigami. Pileeqqarat Arsummiit aamma ataatagut tarajorterigami. Ukiumik kinguttarpaat. Ima, siunuppilerlugit oqartarsaarillissivaliissagama mamartaqaat. 1900-kkut aallartisimaneraniilli nunatsinni saarulliit amerlereerput. 1960-ikkunni Arsummi tulaasisoqarnerpaavoq. Tassa aalisartuartorujussuuvugut taamanikkut. 60-ikkut aallartilaarnerani kisianni tassa uagut aalisakkerivimmik tunisinnaavugut kisianni tisaqqissaarlugit errortoqqissaarlugit. Ukiut 30 sinnerlugit uagut tissanikuuvugut tassa. Soorunami suliarujussuusarput kisianni tassa tamaviaarikkaanni ingerlalluarnartorujussuuvoq. Aamma eqqaamalluarpara 62 63-imioqqooqaaq million kilo tisaannik tunisimagatsigit aalisakkerivimmik tassa 1000 tons. Assut nuannerpoq taanna angusarput taamanikkut. Annerpaaffigivaa? Suu, tassa taamanikkut anginerpaaq. Kisianni tassa 70-ikkut tungaanut 60-ikkunni kapisillit aamma tunisaaleriarmata imatorujussuaq saarulliit sammiunnaaratsigit. Kapisillit iluanaarnarnerujussuit paaseriaratsigit. Tupinnaannartumik tassa KGH taamani aamma bonusisillattaartitsisorujussuugami tuniniaallaqqissimavoq KGH. Taamaattumik aamma inuit ilaasa ajorisarpaat. Ilaanni aasamut arlaleriarlutik tassa tunillugit bonusisiassagut tiguttarami. Assorujussuaq tuniniaallaqqissimavoq KGH. Nuanniittarpoq. Qajarallu eqqareermagit illartorujussuuvoq. Qajaralerilluni, qajaraleriarluni. Unnuami uimi tunuani imaaleersimagami. Nikuiarakku. Saninnguani sakappaanga iterlungalu. Suut tunera tagiartuunarpit? Qajaralissuarani nikoqarpallaaqqinnikuuia. Nikuia. Uanga oqartaaqa tuluunnaat tagiartornavianngilaq. Appartittaramikkit tissinartunngorlugu. 1949-mi ilinniartitsisunngorlaaq ajoqiusorlu Lars Peter Olsen Arsummut pivoq. Taamani iluttunerujussuuvoq. Uagut tassami ajoqit, qallunaat ajoqiuneq. Taamani aamma inuit aqqinik allattuisartuugami. Tassa folkeregisteriugatta maannakkutut, maannakkut pissutsit najoqqutaralugit. Eqqaamavara 370 missarpiaani inoqarpoq. Taavalu nalunngilara aamma tamatuma kingusinnerusuartukkut aamma iluttunerulersimasoq. Aamma meeqqat amerlagamik. Taamani atuarfik eqqarsaatigalugu una maannakkut katersugaasivinngorsimasoq atuarfiuvoq. Aamma taamani meeqqanut amerlagalugit tassa naammagalugu atortarparput aamma allamik periarfissaqanngilagut. Soorlu taamani inuit maannakkullu inuit soorunami assigiinngillat. Soorlu piniartuunerupput aamma ilaatigut aalisartuunerupput. Taavalu maannakkut piorsaaneq annertusimaqaaq taamanikkumut naleqqiullugu. Kisianni pissutsit taamani eqqaamasakka malillugit qanoq naammaginartorujussuupput, nuannersorujussuupput aamma inuit maanimiut qiimasuugamik. Arsumiinnitsinni paasivarput qanga atuarfiusimasoq maanna katersugaasivittut ineriartortinniarneqartoq universitetimik taaneqartartoq. Taamani atuartuusimasut, ilinniartuusimasut, imaluunniit atuartuusimasut taariataarpaat tassa taanna atuarfik, saas una atuarfitoqaq, atuarfisoqaq. Arsuup universitetiani taavaat, taavalu tikkuarlugu uanga. Tassalu taanna professoriuvoq. Tassa taama taaguuteqalersissimammassuk atuarfik. Aamma uanga professorinngortissimammanga assut nuannaraara. 1954-imi nunatsinni isikkamik arsaanermi siullerpaamik pissartanngorniuttoqarmat Arsummi ingerlanneqartumi Lars Peter Olsen peqataavoq. 1980-ikkut naajartulersut aalisakkat peerukkiartornerat ilutigalugu Arsuup innuttaasa affaat illoqarfinnut nutserput. Taamaakkaluartoq nunaqarfik ingerlaqqippoq. Saarilli aalisakkat peerikkalivik qujanarluinnartumik fabrikkeqaratta pitsaalluinnartumik. Tassa taanna Nuka A/S-iisimasoq massakkut allatut ateqalernikuuvoq. Tassa taassuma piorsarneqarnera assorujussuaq nunaqarfimmik iluaqutaavoq. Tunisassiani suli ingerlatsigami avataaninngaanniit pilersorneqaraluarluni. Aamma puisip neqaa takanani tunisaasarami. Tikaagulliilli neqaa allalli tunisassiaasinnaasut aalisakkat aamma tassa tigeerarsinnaasarpai. Tassa taanna fabrikkimi pitsaasumik peqarnerput iluaqutsiullugu nunaqarfik siunissami isumaqarpunga. Aamma siunissarissaartutut nalilersuarsinnaavara uanga. Iili, neqi suunukua suigit? Tikaagulliit panertivi poortorparput. Pooriarlugit silaannaartarput. Tassa. Uuttortannguatsiarpisi? Aa, ja, uuttortarparput. Aasaq manna qanoq ulapitsigivisi? Qanoq taasariaava? Ulaperujuuginnavippunga. Akornusilaarlakkit. Sulerivinut illit? Akilersuivugut. Sukkangaaravit? Sukkanerusinnaagaluarpugut una toortaganngorami. Imminut aniasaraluarpoq ilisiffigiinnarlugu uuttortaavik. Taamatut issianeq qanoq sivisutigisimava akilersussavit taava? Ulloq naasinnaasarparput piumaneqarneq malillugu. Neqi maani ima panersik qanoq piumaneqartartigippat? Tassa uagut angimersisinnaannginnakku. Marlunngortinniarsarivaat panersiivik. Sila apeqqutaasarnermut aamma isugutakkaanni kigaatinerusarami. Maannakkut sila anerliisalluni qanoq kinguneqassava? Panigaassapput isugutanngikkit. Nunaqarfimmi aalisakkerivik iluarisimaarneqaqisoq uumasuuteqarneq aamma neriulluatigineqarpoq. Tassa taanna uumasuuteqarneq piorsaaviginiarneqartoq massakkut isumalluarnartutut isumaqarfigiuaannarpara. Soorlu savaateqarneq. Arsip eqqaat savaateqarfissatut piukkunnarnera. Arlalitsigut misissuiffigineqareerami. Aamma massakkut piukkunnarsarteqarmat neriulluarpugut savaateqarneq suli annertusarneqarluni. Maani arsip eqqaani Arsummullu iluaqutaalersinnaajumaartoq siunissaq. Jens Willumsenip meeraallunili Arsummi savaatillit ikiortuartarsimavai. Nuannareqigamiuk kiisalu siunnersorneqartarnini aallaavigalugit aalajangerpoq inersimasunngoruni savaatilinngorusulluni. Siorna kisianni savaatilit ilinniarputit. Maanilu siullersaagunarputit savaatilit ilinniarsimalluni savaateqalersoq, qanippa? Nuanneqaaq imaat tassami arsuit oqaluttuarisaaneranni siullerpaallunga ilinniarnikutut savaateqalerluni nuanneqaaq. Ilinniarninni suut ilikkarpigit? Amerlaqaat ilikkakkakka. Ilinnianngikkallarama traktorinilluunniit sunilluunniit imatut attuingaarsinnaanngilanga, biilersinnaananga, traktorersinnaananga, nunaleriissut sunaana nalullugu. Ilikkagaqaqaanga. Tassa illit maani aallarteqqammerputit, suut takorluugarivigit maani? Tassa piorsaarujoornissaq takorloorpara, narsaaseernissaq. Allamik savat inileernissaq, savannik amerlisaanissaq. Tamakkukujussuit eqqarsaatigivakka. Jens Willumsen 22-nik ukioqarpoq savallu 300 missaanniittut kisimiilluni isumaginiartarlugit. Tamannalu suliassaq oqitsuinnaaneq ajorpoq. Ukiut manna aporfiginerpaavunga maskiinassaaleqineq. Atortussaanerusut. Soorlu traktorilluunniit, firehjulinilluunniit, maani snescooteriniluunniit amigaateqarneq taakkua annerpaamik. Anguniassamaarpigit? Tassa tamakku, ja, anguniassamaarpakka. Savaateqarneq maani akilersinnaava? Taanna qanoq oqaatigissavara, ilimagivara akilersinnaajumaassasoq tassami savaat amerlippata. Amerlinissaat naatsorsuutigiinnassavara. Savat nerisassaasa assigiinngitsuusariaqarnerat savaatillip ilinniarnermini ilikkagaasa ilagaat. Qanoruna pingaaruteqartigit savat nerisassaat? Tassa. Uku eqqarsaatigalugit. Ukiut naallugu taakkua inuussutigivaat. Tassami ivigaateqarnanga pigami allanik nerisassaqannginnami taakkuinnavianni nerisaqarpunga. Ivikka qanoq pingaaruteqartigipa savat nerisassaat eqqarsaatigalugit? Tassa ivikka uku pingaaruteqangaatsiaraluarput. Tamuaqqiisarlutillu nunami amigaateqalertarami ilai ivigartinngippallaariarlutik. Taava ukiut naallugu ivigartertinngitsoorput kisianni. Uummappummi. Ja. Arsuup eqqannguaniippoq qaqqaq Kuunaamik taasartagaat, taakani ujarak nunaqarfimmiut ujaqqerituut aliikkutarilluartarpaat. Aajuna. Aluu. Ulappuseruttorpoq tassa. Hej, putuakka. Putuat tassa ajunngilaq. Tassa nivinngaangertariaqarpoq. Suu. Ujamiliat. Ujamiliat. Kusan ujaq suunuku taakku? Una sutalitseq, una tuttupitseq. Bonissiini qamaniikkami. Qanoq taakku pissarsiarivigit ujaqqat? Una imaat. Qanormaa ateqarpa? Torsukattammi. Taava una illormut nassiissaa Narsaminngaanniit. Kusanaq. Taava aajuku una. Monsi una. Imaallugu sepput niassavara. Taamaattussavara. Assigiinngitsorujussuaq Monsi. Aajuku soorlu aamma. Ilai. Taava ersarik. Taamaalilluta pisarput. Ungalinnik saatikkimagaluuna. Ilai taarneq ilai qaamanaat. Ilai aappalerujuttut. Tassa. Moornistiin assigiinngitsut arlaqarami tungujortoq. Taarnerusut, qaamanerusut. Soorlu makkua qaqutigoortumik ilaanni nassaarineqarsinnaasarput. Arsuup ukiuni 200-nik nalliuttorsiornera pillugu TV-kkut aallakaatinneqassaaq oktobarip qulingani.